Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕн абон эфиры. Стыр митеруарды фӕстиуӕгӕн фӕфылдӕр коммуналон службӕты куыст. Горӕты администрацийы куыд зӕгъы, афтӕмӕй сӕм фаг ис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ. Паддзахадон автоинспекци сиды фӕндагон-транспортон змӕлынады фӕтк ӕххӕст кӕнынмӕ. Къуырийы ӕмгъуыдмӕ ӕрцыд 213 фӕткхалӕн цауы. Арфӕтӕ ӕмӕ хорзӕхтӕ. Дуадӕсӕм скъола банысан кодта йӕ 45 азы юбилей. Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик радон ӕмбырд ауагъта арӕзтадон подрядон организациты минӕвӕрттӕн, кӕцытӕ кусынц республикӕйы инвестицион программӕйы фӕлгӕтты цы объекттӕ арӕзт цӕуы, уыдоныл. Ӕмбырды сӕйраг нысан уыд азы кӕронмӕ цы бантыст саразын, сӕ раздӕр та 2015-2007 азты инвестицион программӕ реализаци цы ӕмвӕзадыл ис, уыдоныл ӕрдзурын. Пухаты Эрик банысан кодта, подрядон организациты архайдмӕ дзӕвгар фарстытӕ кӕй сывзӕрд, арӕзтадон куыстыты цы хъӕндзинӕдтӕ ис, уыдон хъуамӕ иуварсгонд ӕрцӕуой, цӕмӕй объекттӕ балансмӕ райсой. Уымӕй уӕлдай ма развӕлгъау хатдзӕгтӕм саразын хъӕуы ӕртӕазон инвестицион программӕ куыд реализаци ӕрцыд, уымӕн дӕр. Фыццагдӕр уый зоныс, фынӕг приложениемӕ комиссия 18-19 годы инвестпрограмма фыццаг вопрос у 15-17 годы азты инвестпрограмма уыди уымӕн йӕ хатдзӕгтӕ бафидар кӕнӕн мӕ 18-19 годы программа раз. Мӕнӕн фылдӕр интерес кӕны 15-17 годы инвестпрограмма куыд хӕссӕы абоны онгӕн. Президент ӕмӕ хицауады пресс-службӕ информацимӕ гӕсгӕ Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады Советы уагъд ӕрцыд Уӕрӕсейы Ӕдасдзинады Советы нымӕрдары хӕдивӕг Рашид Нургалиев ӕмӕ Хуссар Ирыстоны Ӕдасдзинады Советы нымӕрдар Уалыты Валерийы кусӕгон фембӕлд. Фембӕлды ма хайад райста нӕ республикӕйы Президенты администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Козаты Игорь дӕр. Фембӕлды хайадисджытӕ ӕрдзырдтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон арӕнмӕ ӕввахс зонӕйы уавӕрыл, нӕ республикӕйы социалон-экономикон райрӕзтыл, афтӕ ма дыууӕ бӕстӕйы Ӕдасдзинады советты ӕмгуысткӕнынады фарсты фӕдыл дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы Ӕдасдзинады советы нымӕрдар Николай Патрушевы номӕй Рашид Нургалиев Уалыты Валерийы схорзӕхджын кодта ведомствӕйон хорзӕхӕй. Митеруардимӕ бӕрӕг фӕфылдӕр коммуналон службӕты куыст, дысон ӕмбисӕхсӕв горӕты уынгтӕм рахызт сӕрмагонд техникӕ ӕмӕ архайдтой уынгтӕ митӕй асыгъдӕг кӕныныл. Сӕ куысты фӕдыл у Тедеты Розайы репортаж. Мит сыгъдӕг кӕнӕн машинӕтӕй дӕсӕй фылдӕр абон рахызтысты горӕты уынгтӕ сыгъдӕг кӕнынмӕ. Дысоны митуард цыбыр рӕстӕгмӕ миты бын фӕкодта уынгтӕ. Горӕты службӕтӕ сӕ техникӕ уынгмӕ ракодтой ӕхсӕвӕртӕ сахатыл. Нӕ богъалмӕ кастысты райсоммӕ дӕр. Цӕмӕй уынгтыл автотранспорты змӕлдӕн къуыхцыдзинӕдтӕ ма уа. Сӕрмагонд машинӕтӕ миты вгӕнынц уӕзласӕнтӕм ӕмӕ ласынц горӕтӕн ӕддӕмӕ. Фӕлӕ мит кӕй тайы ӕмӕ сӕлӕф кӕй у, уый дӕр зындзинӕдтӕ ӕвзӕрын кӕны сӕ куыстӕн. На сегодняшний день нам есть у нас три машины марки ЗИЛ для сгребания снега, три мини-погрузчика. Также у нас и два агрегата соли распределителя, три самосвала для вывоза снега, ну, один экскаватор, этот погрузчик. Мы сейчас пока справляемся. Мит сыгъдӕг кӕныныл кусынц ӕппӕт тыхтӕй дӕр, фӕлӕ горӕты администрацийы къухдариуӕгады фӕндонмӕ гӕсгӕ митӕй фыццаг рады дӕр сыгъдӕг кӕнынц паддзахадон куыстуӕтты алфӕмблатӕ. Также у нас и вручную все помогают, убирают. Также и те, которые обрубка сейчас как бы приостановлена, и те же работники, которые тоже им помогают. У нас закуплено 15 тонн технической соли для приготовления песчано-солевой смеси. Ну, это для тротуаров и улиц, для во время гололеда. Не знаем, как зима какая у нас будет, но у нас все по нашим расчетам достаточно и хватает. Ацы зымӕджы мит нырма ӕруарыд фыццаг хатт. Ӕмбӕлон службӕтӕ уал ӕххӕссынц сӕ куыстыл. Горӕт Цхинвалы администрацийы нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ, куы бахъӕуа, уӕд фӕфылдӕр кӕндзысты техникӕ ӕмӕ реагенттӕ дӕр. Тедеты Роза Медойты Ринат информацион рауагъд абон. Уазӕлттӕ ӕрбалӕудимӕ, уӕлдайдӕр та митӕрвӕрдтыты рӕстӕджы фӕзындӕр вӕййы фӕндагон-транспортон змӕлынад. Уыцы рӕстӕджы уӕлдай тынгдӕр хъӕуы фӕндагон змӕлынады фӕтк ӕххӕст кӕнын ӕмӕ уӕлдай лӕмбынӕгдӕр машинӕ скъӕрын. Зымӕджы ӕрбалӕудимӕ фӕндагон-транспортон цауты нымӕц цӕмӕй ма фӕфылдӕр уа, уый тыххӕй паддзахадон автоинспекци цы куыст кӕны, уый фӕдыл у Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Адӕймаджы цард бахъахъхъӕныны сӕрвӕлтау фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд ӕххӕст кӕнын. Ацы ныхӕстыл хъуамӕ хъуыды кӕна алчидӕр, куыд шофыртӕ, афтӕ фистӕгӕй цӕуджытӕ дӕр. Фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрды ӕххӕстимӕ бирӕбӕрцӕй баст у махӕй алкӕй цард дӕр. Мах не ппӕт дӕр стӕм фӕндаджы змӕлынады хайадисджытӕ. Статистикӕмӕ гӕсгӕ, фӕстаг аз фӕкъаддӕр сты фӕндагон-транспортон цаутӕ. Туамелевтӕ азы регистрацигонд авариты иунӕг уды зиан дӕр не рцыд. Кӕд фӕстаг къуыри паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ фӕткхалыны цауты фӕдыл 213 цуагъӕ сарӕзтой, уӕддӕр авариты сӕйраг аххосаг фылдӕр хатт свӕййы фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд фехалын. Вот водители не соблюдают правила дорожного движения. Это первое. Второе, они не уступают друг другу. Допустим, не соблюдая знаки, да, они не уступают друг другу, тем самым получаются, вот, происходит дорожно-транспортное происшествие. Так и со вчерашним, пожалуйста, по улице 8 июня произошло дорожно-транспортное происшествие с участием водителей ВАЗ-2114 и машины, которым управлял Маргей Валаны, и также машина ИЖ-2715. Значит, москвич ехал по 8 июня наверх, а машина ВАЗ-2114 с управлением Маргиева, она должна была выехать с улицы Джикаева и направиться на центральную улицу 8 июня. Он там где-то близко проживал и хотел, может быть, он может, думал про себя, что успеет проскочить. И в результате получилось ДТП. Пострадала эта пассажирка москвича, и она была доставлена в больницу ВКБ с повреждениями. Ну, жизнь ее плохого ничего не значит, так что у нее, она получила легкие ушибы. Ӕрмӕст знон дӕр паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ сарӕзтой 32 суагъӕйы, дыууӕ шофыры та урӕд ӕрцыдысты нозтджынӕй. Ӕмӕ афтӕ алы бон дӕр. Уӕлдайдӕр та уазӕлтты ӕрбалӕудимӕ фӕфылдӕр вӕййы фӕндагон-транспортон цауты нымӕц. Выявляем нарушителей, каждый день мы составляем протоколы нарушителей правил дорожного движения. И в результате, когда происходит дорожно-транспортное происшествие, мы обязательно обоих водителей, если они, вот, допустим, она, столкновение произошло, знаете как, так, слабо, грубо говоря, что не были, такие повреждения получили оба транспорта, то они могут договориться с друг другом и разъезжаются обычно. Но когда бывает дорожно-транспортное происходит, и когда водители уже не могут, один говорит, что твоя вина была, другой говорит, твоя вина была, мы тем самым мы направляем их в наркологический диспансер, и там выявляем пока первое, что водители находились в нетрезвом состоянии, или они были трезвыми. Потом мы дальше ведем дальнейшие наши действия. Шофыр нозтджын куы уа, уӕд йӕ ныхмӕ ист ӕрцӕуынц административон санкцитӕ. Дыууӕ азы ӕмгъуыдмӕ йын ӕрисынц машинӕ скъӕрыны бары гӕххӕтт, фӕиварӕй кӕнынц 2000 сомы. Ахӕм цау ма фӕлхатгонд куы ӕрцӕуы, уӕд ӕй ӕркӕнынц уголовон бӕрндзинадмӕ. Ацы мадзӕлттӕ ахъаз кӕнынц шофырты фӕткмӕ ӕркӕнынӕн. Бӕрӕг фӕкъаддӕр нозтджынӕй машинӕ чи скъӕры, уыцы шофырты нымӕц. Зымӕджы рӕстӕджы та уазӕлтты ӕрбалӕудимӕ алчидӕр хӕсджын у сӕрдыгон цӕлхытӕ баивын зымӕгонтӕй. И, пользуясь моментом, я обращаюсь еще раз к водителям. Вот, и сейчас наступила все-таки зима, и вот эти дорожно-транспортные происшествия, чтобы не происходили, нужно опять-таки поменять летнюю резину на зимнюю. Это тоже будет один из тех случаев, чтобы вы можете обезопасить самих себя и также пешеходов. И дорожно-транспортные происшествия у нас будут снижаться. Хъахъхъӕнут фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрд, цырддзаст ут фӕндагыл ӕмӕ уӕ хъуыдыйы ӕппынӕдзухӕй дарут, фӕндаджы змӕлынады уагӕвӕрдимӕ баст кӕй у куыд нӕхи, афтӕ нӕ алыварс адӕмы цард дӕр. Куыд шофыртӕ, афтӕ фистӕгӕйцӕуджытӕй дӕр хъуамӕ алчидӕр ӕмбара, фӕндаджы ӕдасдзинад баст кӕй у махӕй алкӕуыл дӕр. Фӕндагы иу ӕнӕраст фезмӕлд гӕнӕн ис ӕмӕ ӕркӕна, срастгӕнӕн кӕмӕн нӕ вӕййы, ахӕм фӕстиуджытӕм. Уый тыххӕй мах иуылдӕр хӕсджын стӕм, цӕмӕй хъахъхъӕнӕм фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрдтӕ, цӕмӕй тасдзинад ма хӕссӕм куыд нӕхи, афтӕ адӕмы цардӕн дӕр. Чертхъоты Регина, Гасситы Арсен, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады ирвӕзынгӕнӕн къорды кусджытӕ арӕх бахъӕуы Зары фӕндаг ӕмӕ ма ӕндӕр бынӕттӕм дӕр ӕххуысмӕ ацӕуын. Ацы хъуыддаг баст у ӕвзонг адӕймӕгтӕ кӕй ацӕуынц ахӕм бынӕттӕн ӕмӕ сӕ машинӕты кӕй фӕфӕлварынц, ууыл. Сӕ тыхтӕ нӕ бахынцгӕйӕ сӕ машинӕтӕ ныссӕдзынц хъӕпӕнты, кӕнӕ та ахауынц дӕлбылтӕм. Сӕхицӕн сӕ бон уавӕрӕй рахизын куы нӕ бавӕййы, уӕд ӕххуысмӕ бадзурынц ирвӕзынгӕнджытӕм. Афтӕмӕй та сӕ фӕиппӕрд кӕнынц сӕ сӕйраг куыстӕй. Банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ ирвӕзынгӕнӕн къорд арӕзт кӕй ӕрцыд, йӕ цардӕн тӕссаг уавӕры бахауӕг адӕмӕн баххуыс кӕныны нысанӕн. Ну, они не думают о том, что вот поехав к ним и вытаскивая их машину, действительно что-то может произойти такое, где наша помощь будет крайне необходима. А мы в это время будем заниматься банальным вытаскиванием этих машин. И в дальнейшем вас хотим предупредить, что если не существует угрозы жизни, и там что-то сверхъестественного не случилось, мы на такие вызовы выезжать не будем. Ну, просим вас с пониманием отнестись к этой проблеме. И еще раз хочу предупредить об ответственности за ложный вызов, потому что очень часто бывает, что машина застряла, мы начинаем разбираться, они там начинают нам говорить, что они там погибают, замерзают и вообще там страшная вещь творится, а на самом деле просто банально застряла машина. Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты пресс-конференци уагъд ӕрцыд контролгӕнӕг нымайӕн палатӕйы сӕрдар Гӕбӕраты Геннадийӕн. Уый журналисттӕн куыд радзырдта, афтӕмӕй ацы аз ауагътой 40 басгӕрсты. Цы фӕткхалӕн цаутӕ сбӕрӕг кӕнынц, уыдонӕн сӕ фылдӕр вӕййынц рахицӕнгонд финансон фӕрӕзтӕ нысанмӕздӕхтӕй хардзгонд кӕй нӕ цӕуынц, уый. Пресс-конференцийы райдайӕны контролгӕнӕг нымайӕн палатӕйы сӕрдар радзырдта куыстуаты архайды фӕдыл. Контролгӕнӕг нымайӕн палатӕйы куыст фыццаджыдӕр здӕхт у паддзахады экономикӕйы ӕдасдзинадмӕ. Ацы аз ведомствӕ ӕххӕст кӕны 10 азы ӕмӕ цы кусы, уыцы рӕстӕджы уагъд ӕрцыд 416 контролон басгӕрсты, ӕркаст 133 курдиатмӕ. Июлимӕ контролгӕнӕг нымайӕн палата сбӕрӕг кодта 1000 объекты. Сӕ бакӕнгӕ куыстыл дзургӕйӕ, ацы аз ауагътой 40 контролгӕнӕн басгӕрсты. Басгӕрсттӕ уагъд цӕуынц куыд пъланмӕ гӕсгӕ, афтӕ ма паддзахадон структурӕтӕ ӕмӕ ведомствотӕ бавдисынц сӕ курдиат, цӕмӕй сбӕрӕг кӕной искӕцы организацийы бакӕнгӕ куыст. Палатӕйы бакӕнгӕ куысты тыххӕй информаци бадӕтты президент ӕмӕ парламентмӕ. Гӕбӕраты Геннадий куыд загъта, уымӕ гӕсгӕ сӕ бакӕнгӕ куысты рӕстӕджы цы финансон цухдзинӕдтӕ сбӕрӕг кӕнынц, уыдон та бирӕбӕрцӕй баст вӕййынц нысанмӕздӕхтӕй пайдагонд кӕй не рцӕуынц, уымӕ гӕсгӕ. 2016 год был, так сказать, плодовитый, было направлено 28 материалов в 2016 году и возбуждено по ним 7 уголовных дел. В текущем году два материала приобщены к ранее возбужденным уголовным делам, по одному материалу вынесено представление, по пяти материалам, пять материалов находятся в стадии доследственной проверки. Значит, по результатам контрольных мероприятий установлены нарушения на сумму 83 миллиона 913 тысяч рублей. Здесь, опять же, оговорюсь, и сумма по выявленным неучтенным основным средствам, часть это нецелевое использование, часть завышения или оплата невыполненных работ. Но опять же, когда мы говорим нецелевое использование, это, конечно, большое нарушение, но бывает использование нецелевое, но средства, они не растрачиваются, не разворовываются, а расходуются на тот же объект, но на другие цели. Палатӕйы сӕрдар ранымадта сӕ хъуыддӕгтӕ прокуратурӕйы цы организацитӕн сты, уыдоны. Фӕткхалӕн хъуыддӕгтӕ ис республикӕйы районты дӕр. Бӕрӕггӕнӕн куыстытӕ уагъд цыдысты Цхинвал, Знауыр ӕмӕ Ленингоры районты. Завершены проверки в государственном унитарном предприятии ЖКХ села Цинагар. Установлена сумма нарушения в 2 миллиона 530 345 530 тысяч 345 рублей. Это завышение объемов и стоимости выполненных работ. Горӕты уынгты арӕзтады рӕстӕджы дӕр рабӕрӕг бирӕ хъӕндзинӕдтӕ. Была проведена проверка расходования бюджетных средств обществом с ограниченной ответственностью «Рептрус-сервис Юг», который получил контракт на благоустройство городских улиц и разведение систем канализации. В ходе проверки было установлено, что Были завышены и оплачены невыполненные работы на сумму 32 миллиона 555 тысяч 200, 521 рубль. То есть Это по городу Цхинвал? Это по городу Цхинвал, по улице Октябрьская. Значит, на эту сумму они завысили объем работ. Завысили объем работ, конкретно стоимость песчано-гравийной смеси, которую не досыпали в котлован. Рептrum-сервис Юг. Контролгӕнӕг нымайӕн палатӕйы сӕрдар куыд загъта, афтӕмӕй арӕх сӕ куысты рӕстӕджы сӕмбӕлынц бухгалтеры куысты цухдзинӕдтимӕ, ома профессионалон куыст нӕ цӕуы, нӕй фаг специалисттӕ ӕмӕ уымӕн та ис йӕхи аххосӕгтӕ, фӕлтӕрддзинад фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ лӕвӕрд нӕ цӕуы. Цӕмӕй паддзахады бюджетон фӕрӕзтӕ хардз цӕуой куыд ӕмбӕлы, афтӕ, уый тыххӕй хъӕуы архайын, цӕмӕй алкӕмӕн дӕр йӕ бакӕнгӕ куыст бӕрӕг уа ӕмӕ кӕд искӕмӕ фарст сывзӕры бакӕнгӕ куысты тыххӕй, уӕд та хъуамӕ уа ӕргом. Битеты Ирина, Коцты Александр, информацион рауагъд Абон. Цӕрӕн хӕдзӕртты проблемӕ у республикӕйы актуалондӕр проблемӕтӕй иу. Ӕввахс рӕстӕджы уал 100 адӕймаджы райсдзысты ног фатертӕ. Сӕ байуарыны тыххӕй кусдзӕн сӕрмагонд къамис, цӕмӕй фатертӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой иууыл тынгдӕр чи тыхсы, уыдонӕн. Хӕдзӕртты проблемӕ актуалон у нӕ республикӕйы. Сӕдӕгай бинонтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц сӕ радмӕ ӕмӕ сӕ ныфс ис, кӕддӕр кӕй суыдзысты сӕхи хӕдзӕртты хицӕуттӕ ӕмӕ сӕ кӕй нал хъӕудзӕн ӕххуырст фатерты цӕрын, ӕрвылмӕй дӕр сӕ бинонты дзыхӕй сӕ ӕфтиӕгты иу хай скъуынын ӕмӕ сӕ кӕмӕндӕр дӕттын. Ахӕмтӕм хауынц Хӕбӕлаты Георгийы бинонтӕ дӕр. Уыдон цыппарӕй, мад, фыд ӕмӕ дыууӕ сывӕллоны, 10 азӕй фылдӕр цӕрынц ӕххуырст фатеры. Арӕзт цӕуынц ног микрорайонтӕ, фӕлӕ ацы бинонтӕм ӕмӕ ма гӕнӕн ис ахӕм уавӕры уӕвӕг бинонтӕм, кӕцытӕ ӕцӕгӕй тыхсынц, ӕнӕ хӕдзарӕй, рад уӕддӕр не рхӕццӕ. 2005 годы мӕ сӕрӕм квартирӕйы мӕ супругимӕ. Нӕ нын уыдис уыцы фадат, цӕмӕй ме фсинитимӕ сӕрон. Тыххӕй мӕ стыр ӕфсымӕр, сӕ фыд у инвалид, мӕ сӕрынч двухкомнатный квартирӕйы мӕ ашы тӕккӕ дӕр семӕ сӕры кӕстӕр ӕфсымӕр. 2009 годы мӕ лӕууӕм очереди. Мӕ московский распределение куы Мӕхӕдӕг госслужащая дӕн, супруг тоже в миротворческих силах тогда работал. Мӕ, в общем, уыдис уым дӕр фадат райсынӕн. Дӕн фӕнджӕммӕ баззадтӕн. Стӕй уый фӕстӕ бацыдтӕн администрацимӕ ӕмӕ мын загътой, что 27-й там тут очереди списокты. Ну, 27-й надеялись, получим, получим. Вот длилось время, иуӕдӕримӕ то нишы. Бацыдтӕн сӕм то нӕуӕгӕй мӕ дом 38-й тут. На каком основании? Иуӕджы уыди мэр Албуров. Мӕ мын афтӕ положениемӕ гӕсгӕ дом нӕй сарӕзтам, коллегия решила по положению, вот у нас так, мӕм фенын кӕны положение. Мӕм дом нӕй гӕнӕн. Бинонтӕн сӕхицӕн сӕ бон нӕу хӕдзар балхӕнын. Ӕххуырст фатерӕн фидынц 5000 сомы, афтӕмӕй та сӕ ӕфтиаг 30 000 сомы онг дӕр нӕу. Хӕбӕлаты бинонтӕ хӕдзар райсынмӕ рады лӕууынц ӕвзонг бинонты категорийы ӕмӕ сты 35-ӕм. Рады лӕуджыты нымӕц у 1800-ӕй фылдӕр. Уыдон дих ӕрцыдысты 16 хицӕн категорийыл. Фатертӕ та ӕрмӕстдӕр сты 200. Уый хынцгӕйӕ бӕрӕг нӕу, рад сӕм ӕрхаудзӕн ӕви нӕ. Нӕ фӕрӕзтӕй цы кусӕм ӕз ӕмӕ мӕ лӕг, уый не ххӕссӕм. Уый тыххӕй мӕ квартирӕйӕн дӕр хъӕуы фидын, сывӕллӕттӕн дӕр хо ирын рӕстӕджы сос хъӕуы ӕмӕ нын нӕй уыцы фадат. Выходит, иумӕ нын иу около 27 тысяч мӕ нын нӕй уыцы фадат ма балхӕнӕм хӕдзар дӕр ма. Ма нӕ фӕнды фӕфылдӕр кӕнӕм нӕ семья дӕр фӕфылдӕр уа. Гыццыл стӕм, молодая семья ма нын нӕй уыцы фадат. Абоны онг махӕн хӕдзар никуы ис. Горӕты дӕр нын нӕй, хъӕуты дӕр нын нӕй. Зӕйджын хъӕуы дӕр, мӕндӕр рӕтты дӕр никуы ис махӕн ашы тӕккӕ хӕдзар. Ашы тӕккӕ стӕм 35-йтӕ список ӕмӕ мӕ тынг стыр ныфс ис мӕ рӕстдзинадыл ссӕуджысты вӕрст дарддӕр иннӕ хӕдзӕрттӕ дӕр. Мӕ тынг ныфс мӕ ис нӕ нӕуӕг хицауадыл дӕр, президентыл дӕр. Суынӕм сӕ хъус ӕрдарджысты мӕ райсджыстӕм мах дӕр нӕ ком. Бамы микрорайоны Хӕбӕлаты Георгий йӕхӕдӕг кӕм райгуырд ӕмӕ схъомыл, уыцы дыууӕхатӕнон фатеры цӕрынц йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ ӕфсымӕрад бинонтӕ. Йӕ фыд Хӕбӕлаты Владимир у фыццаг къорды сахъатджын. Йӕ ӕфсымӕрӕн ис чысыл сывӕллон. Ацы хъуыддӕгтӕ хынцгӕйӕ, уымӕн фадат нӕй ацы фатеры ӕрцӕрынӕн. Хӕдзары ӕфсин нын равдыста, цахӕм уавӕрты цӕрынц, уый. Ӕз ма мӕ сӕры хицау сӕрӕм хом уна Én хом адамӕн золтӕсты мохоталджы спойна сарыстан. Та чынджы ма лӕппуйы. Комнатау. Мӕнӕ афтӕтӕ куыд нӕ хуын, нӕ бандӕттӕ дӕр кӕм ӕрывӕрӕм, уый нын нӕй, далӕутон дӕр кӕрӕдзи сӕртыл. Бинонтӕн сӕхицӕн дӕр хъӕуы сӕ цӕрыны уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын. Хӕдзары хистӕр Хӕбӕлаты Владимир фыццаг къорды сахъатджын дзӕвгар азты фӕкуыста Хъахъхъӕнынады министрады, ныр йӕ цӕсты рухс банымӕг. Ӕртӕаздзыд сывӕллон у мӕ ин дедукросӕй сӕуын байдайы. Уӕд йӕм журын байдайы, уымӕ мӕ къӕхты бынмӕ фӕуам. Йӕм журы Денис, Денисмӕ. Уый та сывӕллон у мӕ ома росӕумӕ мӕ нӕ уыны. Махӕн ӕй ӕмбарын кӕнӕм, дедушка нӕ уыны, фӕлӕ сывӕллон у мӕ йӕ кӕсӕй ӕмбары. Хӕбӕлаты бинонтӕ ӕмӕ ма бирӕ ахӕм бинонтӕ хицауадмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц хӕдзӕртты раст байуарынмӕ. Немӕ ныхасгӕнгӕ Бекъойты Лена банысан кодта, зӕгъгӕ, горӕты администраци хӕдзӕртты райсыны фӕдыл радылӕджыты номхыгъд куы сфидар кодта ӕмӕ йӕ куы ныммыхуыр кодтой, уӕд ӕм ныфс фӕзынд, радӕппынфӕстаг йӕ бинонтӕм дӕр кӕй ӕрхӕццӕ уыдзӕн, уымӕй. Проверят кӕнджысты списоктӕ нӕуӕгӕй мӕ розӕй дӕр чи, мӕ фӕстӕ дӕр чи, мӕ сӕг дӕр кӕм ӕмбӕлы, уыдонӕн куы радтой, уӕд мӕ ӕз куы нӕ райсон, уӕддӕр мын тынг ӕхсызгон уыджин. Тынг ӕхсызгон мын уыджин. Горӕты администраци аразы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй хӕдзӕрттӕ уӕрст ӕрцӕуой ӕргомӕй. Фыццаг хатт мыхуыр ӕрцыдысты хӕдзӕрттӕ райсыны фӕдыл номхыгъдтӕ. Хӕдзӕрттӕ уарыны фӕдыл горӕты къамисы скондмӕ хуынд ӕрцыдысты парламенты депутаттӕ, барадхъахъхъӕнӕг органтӕ ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ. Мы хотим сделать распределение жилья более прозрачным, и для этого опубликовали мы списки тоже. Для этого и создалась вот эта комиссия, и чтобы люди все видели, чтобы так никто не сказал, что вот какие-то махинации проводятся. И вот для этого и создавалась вот эта система распределения жилья. Сӕрмагонд арӕзт къамис ма уӕлӕмхасӕй бӕрӕг кӕндзӕн хӕдзӕрттӕ райсыны рад кӕмӕ ӕрхауд, уыцы бинонтӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн сӕ бон у горӕты цӕрӕн фонды уарыны номхыгъдтӕ ӕмӕ хӕдзӕрттӕ цахӕм системӕмӕ гӕсгӕ ӕрцӕудзысты, уый фӕдыл къамисмӕ цахӕмфӕнды фарсты тыххӕй дӕр бахатын. Ну, как вы знаете, в списках находятся 16 категорий, и с каждой категории будут браться определенное количество семей, и комиссии будут проверяться тщательно вот именно вот эти семьи, и потом уже дальше будут идти по списочному составу и так проверяться. Уымӕй уӕлдай ма Коцты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, къамисы уӕнгтӕ радылӕуджыты бӕрӕг кӕндзысты, кӕм цӕрынц, уымӕ гӕсгӕ дӕр, цахӕм уавӕрты цӕрынц бинонтӕ. Къамис йӕ куыстмӕ ӕрӕвналдзӕн ӕввахс рӕстӕджы. Комиссия, которая создается с привлечением правоохранительных органов, депутатов и СМИ, будет обязательно выезжать и проверять каждого очередника, условия жизни, и после проверки будет приниматься решение выдавать конкретно этой семье жилье или нет. Комиссия будет сформирована до 15 числа. Еще дополнительно они проработают механизм работы и уже приступят, конкретно уже приступят к работе с 20 числа. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Хъайтарты уынджы кӕрон бирӕфатерон хӕдзӕртты арӕзтад. Аразджытӕ ныфс ӕвӕрынц, азы фӕудмӕ эксплуатацимӕ лӕвӕрд кӕй ӕрцӕудзӕн 100 фатеры. Фатертӕ горӕты администрацийы балансмӕ лӕвӕрд куы ӕрцӕуой, уӕд сӕ райдайдзысты уарын. Ноджы ма 100 фатеры эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн фидӕнмӕ дӕр. Горӕты дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзӕн цӕрӕн хӕдзӕрттӕ. Фидӕнмӕ Царзы микрорайоны аразын райдайдзысты дыууӕ бирӕфатерон хӕдзары. Уымӕ гӕсгӕ нӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы радылӕуджытӕ се ппӕт дӕр цӕрӕн хӕдзӕрттӕ кӕй райсдзысты, уымӕй. Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, Бететы Алим, информацион рауагъд «Абон». Ахуыргонд Гаглойты Юрийы чиныг «Нарты и Аланы» тыххӕй уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Банысангонд ӕрцыд чиныджы актуалондзинад, уӕлдайдӕр та ныр Нарты эпос мӕхъхъӕлӕттӕ сӕхи бакӕнынмӕ куы хъавынц, уӕд. Конференцийы тыххӕй у Биазырты Стеллайы ӕрмӕг. Горӕты астӕуккаг скъолаты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн Анахарсисы номыл республикон библиотекӕйы уагъд ӕрцыд зонадон конференци. Конференцийы нысан уыд ахуыргонд Гаглойты Юрийы чиныг «Нартӕ ӕмӕ алантӕ», кӕцы презентацигонд ӕрцыд ӕрӕджы. Конференцийы дзырд цыд ирон адӕмы этногенез ӕмӕ этникон историйы фӕдыл, афтӕ ма ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны фарстытыл дӕр. Зонад-иртасӕн институты директор Гаглойты Роберт йӕ раныхасы ӕрдзырдта Нарты эпосы фӕдыл. Цӕгат Кавказы цӕрджытӕ фӕстаг азты быцӕу кӕнынц, кӕй у, уый фӕдыл. Уыцы быцӕутӕ фӕфылдӕр сты Мӕхъӕлы Нарты эпосы чиныджы рауагъды фӕстӕ. Совсем недавно появилась работа ингушских историков, так называемых, по нартовскому эпосу. Но когда я там ну, просмотрел начальные эти страницы, так называемые, то я в ужас, конечно, не пришел, и даже смеяться мне было как-то неудобно перед самим собой. Почему? Потому что когда речь идет о периоде каменного века, еще и потом о мезолите, И когда подчеркивается, что ингуши, видите ли, нартовский эпос ковали, так скажем, с периода каменного века, это абсурдно. Зонад-иртасӕн институты директор куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ Гаглойты Юрийы хуызӕн ахуыргӕндты фӕрцы махӕн фидарӕй нӕ бон дзурын у, ирӕттӕ кӕй сты аланты, сӕрмӕтты ӕмӕ скифты фӕдонтӕ. Историон зонӕдты кандидат Хъуылымбегты Роберт ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдта Гаглойты Юрийы зонадон куыстыты тыххӕй ӕмӕ банысан кодта, алчидӕр хӕсджын кӕй у ацы чиныг бакӕсын. Уый у егъау зонадон куыст, банысан кодта Хъуылымбегты Роберт. Все, кто желает узнать историю Алан и сущность нартовского эпоса, может эту книгу взять, и тут будут все ответы на все вопросы. Более того, это практическое пособие. Конференцийы ма раныхас кодтой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты историон факультеты декан Тадтаты Таймураз ӕмӕ медиацентр Ир-ы президент Гаглойты Иринӕ. Культурӕйы министр Зассеты Жанна ахуыргӕнинӕгтӕм ӕрсидт, цӕмӕй уарзой сӕ истори ӕмӕ йӕ ахуыр кӕной. Махӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕры бацымыдис кӕнӕм зонадмӕ, банысан кодта министр. Юрий Сергеевич может вас научить, он может дать вам направление. Только копайте за ним, ищите, спрашивайте. И не только за историками, которые сегодня здесь сидят. Наверное, мы можем сегодня говорить, хвалить своих предков, говорить о себе, но я хочу, чтобы сегодня вы про живых историков, ученых, которые нам дают эту информацию, говорили больше и знали. Знали и читали. И при встрече, может быть, шляпу приподнимали, потому что вам довелось жить с такими людьми, которые дают вам историю и говорят, вы потомки славного народа. Уый фӕстӕ раныхас кодта чиныджы автор йӕхӕдӕг, Хетӕгкаты Къостайы премийы лауреат Гаглойты Юрий. Мне бы хотелось искренне поблагодарить руководство библиотеки за организацию вот этой встречи и моих, так сказать, коллег, принявших столь активную, неожиданно для меня, потому что уже на презентации об этом много говорилось, участие в сегодняшнем вот нашем мероприятии. Сегодняшнее мероприятие меня лишний раз убедило в том, что, видимо, любой автор, независимо от того, нравится ему вот такая популярность и активное участие в таких мероприятиях, должен почаще встречаться с читателями, во всяком случае, с той категорией, которые читают и которых это интересует. Ахуыргӕнинӕгтӕн ма фадат уыд ахуыргондмӕ фарстытӕ раттынӕн дӕр. Ну, мероприятие нам очень понравилось, познакомились с автором. Теперь постараемся вот в скором времени, надеемся получить эту книгу, прочитать и больше узнать о нашей истории. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди ахӕм мадзалы хайад кӕй райстон. Бирӕ бирӕ ног цыдӕртӕ базыдтон ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ахӕм ӕмбӕлттытӕ фембӕлдтӕ арӕхдӕр уой ӕмӕ мӕ фӕнды базонгӕ уыцы чиныгимӕ мӕн дӕр. Мадзалы кӕрон республикон библиотекӕйы директор Кокойты Валерия бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн ӕмӕ банысан кодта, ахӕм конференцитӕ арӕхдӕр уадзын кӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ ахӕм мадзӕлтты руаджы сывӕллӕттӕ базонынц фыдӕлты истори, банысан кодта Кокойты Валерия. Бязырты Стелла, Остаты Зауыр, информацион рауагъд абон. Арфӕтӕ исынц дуадӕсӕм астӕуккаг скъолайы коллектив. Ахуыргӕнӕндоныл сыххӕст 45 азы. Юбилейы цытӕн мадзалы педколлективӕн рарфӕ кодта паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий. Скъоламӕ хуынд ӕрцыдысты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр ӕзты йӕ рауагъдонтӕ. 45 азы сыххӕст дуадӕсӕм астӕуккаг скъолайыл. Ам цы педколлектив кусы, уыдон уал азы дӕргъы сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъауӕй амонынц кӕстӕр фӕлтӕртӕн. Йӕ бакондӕй фӕстӕмӕ дуадӕсӕм астӕуккаг скъола схъомыл кодта хорз курдиатджын фӕсивӕд. Бирӕтӕ сӕ кусынц республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. 45 азы кӕд афтӕ бирӕ не сты, уӕддӕр педколлективӕн дзӕвгар ӕнтыстытӕ ис. Сӕ рауагъдонтӕй бирӕтӕ цӕрынц республикӕйӕн ӕддейӕ. Уыдонӕй абон алчидӕр йӕ хӕсыл банымадта ӕмӕ ӕрцыдысты Хуссар Ирыстонмӕ, сӕ уарзон скъоламӕ. Уал азы сын зонындзинӕдтӕ чи не вгъау кодта, уыцы ахуыргӕнджытӕ. Арфӕйы ныхӕстӕ скъолайы педколлективӕн ӕмӕ алы азты рауагъдонтӕн ӕмӕ ахуырдзаутӕн загъта президент Бибылты Анатолий. Банысан кодта ахуыргӕнӕджы профессийы ахсджиагдзинад. В первую очередь, конечно, мне бы хотелось поздравить учителей. Учителей этой школы. Ведь на самом деле сколько сил, сколько энергии, сколько терпения, сколько нервов необходимо для того, чтобы работать с детьми, с нашими детьми, с нами в свое время, это может вызывать только уважение. И я думаю, что любой выпускник 12 школы, да и всех школ, в принципе, они все с трепетом, с добротой относятся к своим школьным учителям. И, в принципе, школьные учителя это уже на всю жизнь, даже если этот учитель преподавал определенный короткий период времени. Бибылты Анатолий скъолайӕн балӕвар кодта интерактивон фӕйнӕг. Афтӕ ма бирӕ азты дӕргъы йӕ куыст цӕсгомджынӕй чи ххӕст кӕны ӕмӕ скъолайыл 45 азы цы хӕсты цытӕн паддзахадон хорзӕхтӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты Остъаты Альбинӕ ӕмӕ Лев Налбандов. Остъаты Альбинӕйӕн лӕвӕрд ӕрцыд адӕмон ахуыргӕнӕджы ном ӕмӕ Лев Налбандовӕн та сгуыхт ахуыргӕнӕджы ном. Скъола официалон ӕгъдауӕй гом ӕрцыд 1971 азы. Остъаты Альбинӕ та дзы кусын райдыдта 1976 азы. Ӕмӕ 41 азы дӕргъы уымӕн бантыст бирӕ хорз рауагъдонтӕ схъомыл кӕнын. За долгие годы работы в этой школе я прошла, конечно, долгую дорогу в общении с очень хорошими учителями, которые работали со мной, у которых я училась мастерству. В 2006 году правительство оценило мою долгую работу в школе и наградили меня заслуженным педагогом Республики Южная Осетия. В этом году, в юбилейный год, опять-таки правительство удостоило меня чести звания народного учителя. Я признательна и благодарю и Министерство образования, и всех тех руководителей, которые оценили мой труд. Скъолайы педколлективӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта ахуырады ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали дӕр. Бафӕндыд ӕй, цӕмӕй скъолайӕн дарддӕр дӕр уа егъау ӕнтыстытӕ. Всего Министерства образования и науки нашей республики поздравляю вас с 45-летним юбилеем. 45, вы сказали, 45 выпусков, 45 первоклашек. А если мы посмотрим, сколько сбывшихся надежд, сколько реализовавшихся личностей, сколько побед. И все эти победы – это победы школы номер 13. Школа действительно всегда была с очень теплыми, славными традициями. Гуырдзиаг-ирон хӕстыты рӕстӕджы дыууадӕсӕм астӕуккаг скъоламӕ дӕр знаг иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ баххӕст. 20 ӕм азы та скъола ногӕй пырх ӕрцыд, капиталонӕй йӕ сцалцӕг кодтой ӕмӕ дзы цы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕны, уыдонӕн фадат ис ахуыры процесс ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынӕн. Бӕрӕгбонмӕ йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой музыкалон номыртӕ. Дыууадӕсӕм астӕуккаг скъолайы рауагъдонтӕй сӕ иу у Коцты Маринӕ. Уый скъола каст фӕцис 31 азы размӕ. Абон та ногӕй банкъардта ӕмӕ йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдысты йӕ ахуыры бонтӕ. Мне очень повезло, что я училась в стенах вот этой прекрасной школы. У меня очень много теплых, добрых воспоминаний, воспоминаний у каждой учительницы, учителей этой прекрасной школы. Помню, как мы со слезами прощались с нашей любимой школой. И сегодня я счастлива, что нахожусь вместе со своими любимыми учителями, педагогами, с выпускниками, и мы вместе отмечаем 45 лет 12-й школе. Я думала, что самая такая профессия прекрасная – это врачебная профессия, но я могу сказать, что профессия номер один – это, конечно же, профессия учителя, потому что если бы не было вот этих прекраснейших учителей, не было бы всех нас. Поэтому, пользуясь случаем, я хочу поблагодарить наших учителей 12-й школы. за их труд, за их доброту, за их тепло, которыми они делились с нами. Бирӕ хорз ӕгъдӕуттӕ ис ацы скъолайы. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ арӕх хайад райсынц алыхуызон олимпиадӕты, конкурсты ӕмӕ кӕддӕриддӕр бацахсынц призон бынӕттӕ. Отаты Алена, Медойты Ринат, Чехойты Альдина, информацион рауагъд Абон. Митӕруардыл стыр цинимӕ сӕмбӕлдысты сывӕллӕттӕ. Ахӕм боныгъӕд уарзынц хистӕр кары адӕмӕй дӕр бирӕтӕ. Темӕ дарддӕр кӕны Цоциты Фатимӕ. Зымӕг нӕм ӕрлӕууыдис, мит дӕр та ӕруарыдис. Сывӕллӕтты хъазынӕй бӕстӕ цинӕй байдзаг ис. Ирыстон хӕххон бӕстӕ у, мит дӕр дзы стыр ныууары, нӕ хӕхты сӕртӕй урс-урсид цъититӕ ферттивынц суанг сӕрдӕмбистӕм дӕр. Митӕруард фыццаджыдӕр стыр хцондзинад хӕссы сабитӕн. Уыдон хъазынӕй нӕ фефсӕдынц хӕмпус миты. Суанг сӕ ӕнафонтӕм дӕр нӕ фӕфӕнды хӕдзӕрттӕм цӕуын. Саразынц митын дада ӕмӕ алыхуызон цӕрӕгойтӕ митӕй. Абон уыдон миты афтӕ зӕрдиагӕй хъазыдысты ӕмӕ сӕм нӕ исӕн къорд дӕр бахӕлӕг кодта. Зымӕгмӕ тынг ӕнхъӕлмӕ кастӕн, фӕндыдис мӕ ме мбӕлттимӕ хъазын миты ӕмӕ стӕй росӕджыстӕм ӕмӕ митӕй зӕхх хъазджыстӕм. Мӕн тынг фӕндыди митмӕ. Зымӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кастӕн ӕмӕ Дед Мороз мын подароктӕ ӕрхӕсти мӕ ӕз ме мбӕлттимӕ хъазын ӕддейӕ. Зымӕджы рцыдыл сабитӕ кӕд тынг фӕцин кӕнынц, уӕд хистӕр кары адӕмӕн та сӕ куыст фӕфылдӕр вӕййы. Бахъӕуы сӕ хӕдзӕртты сӕртӕ ӕмӕ кӕртытӕ митӕй асыгъдӕг кӕнын. Зымӕг нӕ фӕхъӕуы ӕфснайын хъӕуы, азты дӕр аразын хъӕуы, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс дӕр хъӕуы, кӕрӕдзийӕн бузныг дӕр зӕгъӕм, мӕ хъуамӕ фидар фӕлӕууӕм мӕ фӕхъӕуын. Куыд фӕзӕгъынц, ӕрдзы ӕвзӕр боныгъӕд нӕ вӕййы, алафонӕн дӕр ис йӕхи рӕсугъддзинад. Кӕд уалдзӕг йӕ дидинӕй фидауы, сӕрд йӕ тӕвдӕй, фӕззӕг йӕ бӕркадӕй, уӕд зымӕг та йӕ урс-урсид миты кӕрдӕнӕй. Цотиты Фатимӕ, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 0, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Уардзӕн мит. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.